Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Сӕ аиварсгӕнинаг хъуыддӕгтимӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕрбацыд 13 адӕймаджы. Сӕ фылдӕры фӕндыд, цӕмӕй сын республикӕйы сӕргълӕууӕг баххуыс кӕна куыст ссарыны ӕмӕ ӕнӕниздзинад фӕфидар кӕныны хъуыддаджы. Афтӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг сылгоймагмӕ ӕрӕджы цы низ сбӕрӕг кодтой, уый фӕдыл ӕй афӕдз дыууӕ хатты цӕуын хъӕуы Мӕскуыйы дохтыртӕм. Фӕлӕ йӕ бинонтӕм фӕрӕзтӕ нӕ фаг кӕны, ӕмӕ йын хъӕуы баххуыс кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ма ӕрбацыдысты дыууӕ амалхъом адӕймаджы. Фӕнды сӕ сӕхи куыстуӕттӕ байгом кӕнын. Мызуры цӕрӕг радзырдта, фысымуат байгом кӕныны хъӕппӕрис ӕм кӕй ис, уый тыххӕй. Црауы цӕрӕг амалхъом адӕймаджы та фӕнды хъӕдӕрмӕджы куыстгӕнӕн цех фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ӕркастысты ма ӕндӕр аиварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕм. Адӕмы курдиӕтты управленийы разамонӕгыл Даттаты Иринӕйӕн бахӕс кодтой, алы хъуыддагмӕ дӕр се ргом куыд раздахой ӕмӕ сӕ хатдзӕгты тыххӕй фехъусын кӕной.